Bueno, imanalla takanchi, shinakakunan kay momento pi calabación número 6 ta, huyashka Dios nishka alabanza pa, a ver, más con esta vida ringichi, a ver, kikin una pa iglesia pe alabachin kay shira nacha, a ver. Huyashka Dios, cantu pirurashkata, hushika shariku kunimi, rayu yaring lucero rikuringi, chaitarikus pakanda yarinchi, alika chinchi kanda taita Dios, atun kangi usha kangi, alika chinchi kanda taita Dios, atun kangi usha kangi. Urkukunata pishkukunata pas, sisakunata ruras kangimi, maitarikus pakandarikukuni, tukuitami aliruras kangi, alika chinchi kanta taita Dios, atun kangi usha kangi, alika chinchi kanta taita Dios, atun kangi usha kangi. Dios pakuyay, tauyas pakushihuni, paipak churita kacamur kami, Cruz piwanyur kanyuka kuchamanda, chaimanda paita kuyani minya, alika chinchi kanta taita Dios, atun kangi usha kangi, alika chinchi kanta taita Dios, atun kangi usha kangi. Jesus chamou pikushi kushparisha, Dios pagwasi pi causa gringapa, Angel kuna wan Dios pagnyau pagpimi, kungurish pag kuyah kangginisha, alika chinchi kanta taita Dios, atun kangi usha kangi, alika chinchi kanta taita Dios, atun kangi usha kangi. Chayshina alabarkanchi huyak Dios nishpanacho número 6 ta, shupun jakaman alabas pakatishun.